بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана рогӀера 144-гӀа суннат ду вай. Иза سنة تعظيم الرب في الركوع. АллахӀ Дела سبحانه وتعالى вай воккхаве вара рукуӀехь долуш. Дуккха бусулба наха шайн сужудехь долчу хьолана бала кхаьчна хуьлу боху ламаза тӀехь. ТӀаккха вай хьалха ма-дийццара, оцу сужудехь Деле доьхуш, доӀа деш уьш хуьлуш болу дела, тӀаккха АллахӀ Дела سبحانه وتعالى шайна луург цара деха а доьху дела. بينما يغفلون عن الخشوع في الركوع. Шаьш рукуӀехь болчу хенахь, оцу меттехь Далла хьастабаларах гӀопал хуьлу уьш боху дукха хьолахь. ТӀаккха цхьаберш дуьйхьна шайн рукуӀехь чӀогӀа кӀезиг хан йоккху хьуна цара баха. بينما كانت سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Амма элчан суннат а дара хьуна боху оцу рукуӀехь, أن يعظم الرب سبحانه. И шен АллахӀ Дела оцу рукуӀехь воккхавеш, и хастош дешнаш олуш хилла хьуна боху пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Цо и муха хӀунда дора хьуна аьлча, كأنه يمهد للسجود боху, الذي سيسأله فيه. ДӀо ша охьагӀур волу сужуд дуй, оцу сужудан ша кечам беш санна, беш болх бара цо и боху рукуӀехь, оцу сужудехь тӀаккха ша Деле доьхур долуш волу. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис даладо кхо, قال, цо элира боху, Ибн Ӏаббаса аьлла: كشف رسول الله صلى الله عليه وسلم الستارة. И маьждиг чу вогӀуш дуьхьал тоьхна хилла долуш долу и оьллан цхьа шаьршо тайпа хӀума хилла цуьнан, и дӀа а теттина, والناس صفوف. ТӀаккха цуьнан гира боху, оцу чоьхьа ваьллачу хенахь, нах а могӀанашций дӀахӀиттина болуш, خلف أبي بكر, Абу Бакрин тӀехьа дӀахӀиттина Ӏаш бара уьш баха маьждиг чохь. فقال, тӀаккха элира, ай пайхамар, صلى الله عليه وسلم: أيها الناس, хӀай нах, إنه لم يبق من مبشرات النبوة إلا الرؤيا الصالحة. Пайхамараллица кхаъ баккхаршех дисина хӀума ма дац хьуна, إلا, дисина ма дац шуна, إلا الرؤيا الصالحة. Дика хилла долуш долу гӀан доцуриг. يراها المسلم, бусулба стагана шена гуш а, أو ترى له, я цуьнан хьокъехь кхечунна гуш иза. Дала хьуна гӀенах гойтуш, хьуна цхьа кхаъ баккхарех, дика хилла долуш долчу гӀенах, я хьан хьокъехь и гӀан кхечунна а гайтина, хьан хьокъехь кхечунна и гуш. ألا وإني نهيت أن أقرأ القرآن راكعا أو ساجدا. Шега Къуръан дешар дихкина шена, ша рукуӀехь волчу хенахь, сужудехь волчу хенахь а. Ай, рукуӀехь, сужудехь Къуръан доьшур дац ламаз дечо. فأما الركوع, амма рукуӀ шаьш дечу хенахь боху ду-кх иза. فعظموا فيه الرب. И шайн Дела оцу рукуӀехь воккхавелаш аьлла цо. Воккхавелаш боху, ай, и оьрсийн маттахь аьлча, и возвеличивать веш, и хастош, и сийлахь веш, и воккхавеш долу дешнаш дуй, уьш алалаш боху маьӀна ду цуьнан. وأما السجود, амма сужудехь, فاجتهدوا في الدعاء, шаьш деш долу доӀанехь къахьегалаш, ай, алсам доӀа деш хилалаш боху ду-кх иза. فقمن أن يستجاب لكم, шуна жоп дала герга ду шуна. ТӀаккха, ومن تعظيم الله боху муаллифо, жайна яздинчо, и АллахӀ Дела воккхаварех ду хьуна, أن يستوي الظهر في الركوع. Хьо рукуӀе охьаваханчу хенахь, хьо рукуӀехь дӀанисвеллачу хенахь, ахь хьайн букъ нисбар. ولا نبدو في هيئة المتعجل боху. Сихвелларг волуш санна куьцехь вай гайта а ца гойтуш, рукуӀе вай даханчу хенахь, ай, сиха охьа а таьӀна, хьалатаьӀна гӀерташ волчу хьолехь вай ца гойтуш. ومنه, рукуӀехь ахь Дела воккхаверах ду хьуна الإكثار من التسبيح. Дела хастош долу дешнаш ахь аларх ду хьуна. Уьш ахь дукха бахарех, بصيغة سبحان ربي العظيم бохуш долу дешнаш, масалан, аларца. لما صح عن حذيفة, Хьузайфа бохучунах дийцина, Дела реза хуьлда цунна, في وصفه لصلاة الرسول صلى الله عليه وسلم. Оцу Хьузайфас элчан ламаз дуьйцучу хенахь, цу хьокъехь цо билгалдеш элира боху: ثم ركع, тӀаккха цо рукуӀ дира, шен ламаз тӀехь волчу хенахь, فجعل يقول, тӀаккха и ала хоьттира: سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم бохуш долу дешнаш элира пайхамар боху цо, صلى الله عليه وسلم. سبحان бохуш дерг цӀена ву-кх массо а кхачам бацарх боху маьӀна ду цуьнан. ربي, сайн Дела, цӀена ву, العظيم, ша сийлахь веза хила волу. ТӀаккха Ӏайшас дийцина хьадисехь кхин деана боху, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шен рукуӀехь волчу хенахь а, шен сужудехь волчу хенахь а, алара цо: سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبوح قدوس رب الملائكة والروح бохуш долу дешнаш алара боху элчано, صلى الله عليه وسلم, ша рукуӀехь волчу хенахь. سبوح бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, سبوح, قدوس, Делан хьокъехь далош ду иза. سبوح иза массо а кхачам бацарх, шеца накъост хиларх цӀена верг ву иза. Ай, цхьа а оцу Делаца ца догӀуш долу хӀума дац цуьнца, оцу массо а кхачам бацарх цӀена ву иза. Амма قدوس бохуш дерг иза هو المطهر боху, من كل ما لا يليق بالخالق. Кхоьллина волчун цӀийнан ца догӀуш, массо а ца догӀуш долу хӀуманах и цӀена ву хьуна бохург ду и боху. سبوح قدوس, хастаме волуш цӀена ву и бохург ду-кх и тӀаккха, массо а кхачам бацарх, رب الملائكة, маликашийн Дела хилла волу, والروح, рухь Делий ша хилла волу АллахӀ ву и бохург ду иза. Рухь лууш дерг хӀун ду цигахь? Жабраил малик дуй? Оцу маликех сийлахь долу малик ду иза. Оцу маликий, оцу Жибрилий, عليه السلام, Дела хилла волу и Дела, массо а кхачам бацарх цӀена хиларца сийлахь лекхар ву и бохург маьӀна ду-кх цуьнан даккха. Иштта Ӏайшатех лаьцна деана, цо аьлла: كان النبي صلى الله عليه وسلم, элча вара боху, шен рукуӀехь, сужудехь олуш хилара цо: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك. سبحانك اللهم, я АллахӀ, кхачам бацарх, массо а кхачам бацарх цӀена ву-кх хьо, хӀай тхан Дела, وبحمدك, хастам бу-кх хьуна. Хьуна хастам барций цӀанво ас хьо массо а хьоьца ца богӀуш болу кхачам бацарех, اللهم اغفر لي, везан Дела, гечдехьа суна, олуш хилла цо. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. И дешнаш олуш хилла цо. Ӏали ибн Аби ТӀалибс дийцина, Дела реза хуьлда цунна, и пайхамар ламаз дуьйцучу хенахь цо элира боху: وإذا ركع, цо ша рукуӀ дича, ай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, قال, элира цо: اللهم لك ركعت. اللهم, хӀай, я АллахӀ, لك ركعت, хьуна рукуӀ ди-кх ас. وبك آمنت, хьоьх теша а тийши-кх со, хьоьца иман дилли ас. ولك أسلمت, хьуна сайн верриге ахь бохучунна муьтӀахь хилла дӀавели ас. Ислам дилли ас бохург хьуна, ай, сайн верриге хьуна муьтӀахь вина, хьуна дӀавели ас боху маьӀна ду цуьнан. خشع لك سمعي وبصري. Хьуна хьастаделла охьатаьӀна-кх сан хазар а, сан бӀаьрсагар а. ТӀаккха и шиъ, органы чувств олу дона, оцарах и шиъ билгалдар маьӀна хӀун дона аьлчи, дукха хьолахь адамо шена бала хуьлуш долу хӀумаш оцу шина лергаций, бӀаьргаций цуьнан хуьлуш долу дера, хьахийна боху бах уьш билгалдар. И шиъ тӀаккха, и хьан бӀаьрг, хьан лерг хазар, хьан бӀаьрг хазар Далла дона хьаста а делла охьатаьӀна муьтӀахь хилчи, оцу дукха хилла болу баланашех тӀаккха ларло хьо, хьалхаволу хьо царах. خشع لك سمعي وبصري ومخي. Мух боху коьрта чохь болу хье бу иза, мозг ю иза. Лууш дерг мозг ю цунах, тӀаккха мух бохуш дерг кхин Ӏарбийн маттахь цуьнан маьӀна хӀун дона аьлчи, даьӀахк юккъахь йолуш йолу тӀум юй, иза ду цунах лууш дерг. Сан лерг хазар, сан бӀаьрг хазар хьуна муьтӀахь хилла хьастаделла охьатаьӀна ду, иштта сан хье а, وعظمي وعصبي. Сан даьӀахкаш, сан бакъ пха олу цунах, нохчийн маттахь и сухожилие ю цунах лууш ерг. ТӀаккха адам лелаш, муьлхха хьайба а, и даьӀахкий, оцу сухожилий, оцунна тӀехь долу шен хоттаделла долу дилхцийний лелар хуьлу кхин цуьнан. Иштта сан лерг хазар, сан бӀаьрг гар, сан хье а, сан даьӀахкаш, сан бакъ пха а, я АллахӀ, хьуна муьтӀахь хилла хьастаделла охьатаьӀна ду-кх. И дешнаш олуш хилла цо. ТӀаккха и санна кхин доӀанаш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, рукуӀехь олуш хилла долу доӀанашех кхин риваяташ ю, уьш вай юьйцур яц, хӀунда аьлча вай хан кхачош йолу дера. فهذه كلها وسائل يعظم بها رسول الله صلى الله عليه وسلم ربه تعالى في الركوع. И некъаш ду хьуна дерриге а боху, оцу некъашций Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен Дела рукуӀехь хаставора хьуна цо боху. Воккхавора хьуна цо иза, вазвора хьуна цо и боху. وهي سنة عظيمة, и дукха сийлахь суннат ду хьуна, ينبغي لنا أن نطبقها, вай ламазехь лело дезаш. ТӀаккха и цхьа деха долу азкараш дуй, хӀинца вай хьахийначарел деха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, рукуӀехь олуш хилла аьлла даьхкина азкараш долуш ду, уьш оцу хьадисашкахь билгал ма-дарра, суннат ламазаш дуй, оцу суннат ламазашкахь деш хилла аьлла ду цо. ТӀаккха, масалан, дуьйна, и цхьана сахьабичо Пайхамар хьокъехь, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ламазан тӀехь цуьнан дӀахӀоьттина цуьнца ламаз ша дечу хенахь, и суннат ламаз хилла иза, рукуӀе ваханчу хенахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Бакъарат сурат дешшал йолу хенехь рукуӀехь лаьттира аьлла ду цо иза. ТӀаккха мел дукха Ӏийна хила везаш ву иза. Суратул Бакъара деша цхьа сахьт сов хан хӀете-вете езар ю-кх. ТӀаккха: «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь шу цуьнан муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.